Lemeyiolo duo yiok oleng. Kara naa olarikoni lenkipai tenakata orikito ina kop e Mara, nanu MCA. Natudii akeyie alam ena murua eewuo apa kuna ang'itie oloorkedianye tenteku ntoolong'i apa kanisa natii ine. Naewuo sii apa enkang e Mayiani aemisho Mayian, nanu apa ogira arikoo tenchoto olarikok. Naa ore dii apa papa neboita apa ele tasat bungei te council netorikishe apa ilo latoiwuo ometung'uai openy enaa oloshi meregesh ejori enang intare. Naa nejia ake etiu ena talipa enye, meeta entoki nairish. Naa ina piidol ajo ore ena olong ajo ajing'u amu atoomono apa Enkai paitaa MCA ilarin 5 pailepaki bunge. Naa ina paa ore ake peedolu yiok kulo lewa oibung'ita rinka le bunge ninapinapunye irkiliku anaa loshi oreuta esipata amu esipata nareuta Enkai nejo kintarasakita iyie namuka orinkan toriko ele osho. Ijojo ntae tenetaluama oshi irmoruak netaluama iltung'anak ena kiguana e Karen. Oijojo doi ntae ketaluama Enkai tekeper peejoki ormoruo shomo owa namuka niya orkilikuai aitamanaa olikae tenkop ajo ninye ake orik inkishu. Amaa duo tenigirara ntae aifikiria ijojo dii kembae ake enkalano ina. Atang'asa oshi nanu ajo kapal ilo payian mepiki enkiti. Tenkaraki ina naitaa Enkai orkilikuai. Hoo naaji teneminapi ekanyit. Ore apa tormaasai tenepik ena toki teneminapi ekanyit naa entapali ake taa emurashe edung'i naa irkuduk ake ishori sekete peepuku tolchoni. Kayieu naliki intae ajoki ore dii apa kunda olong'i pee kiata enapa launching naigirigirie Kenya mee ninye Narok County amu ore entumo naba enaa ina tumo apa nikiata neitu aikata etumi entumo olosho lormaasai natasote naba nejia. Aning apa kunda olong'i ejo Ilumbu dii eyawua oltung'anak le Transmara. Ijo dii ore apa kunda olong'i naa kejito ore sanduku 30 naa sufuri. Kenyaaka duo taata aaku kaata lelo. Ketorikine doi. Kayieu nanu naliki intae ajoki enegeluaki tosiligi.